Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini niphai 8 arni Borlangso Basa Teron arong abasapi ahem pherangke aphan kachopha ateng pen pherangke kahumri dam. 2 nong Nilip constituency keparlo Borlangso Basa Teron arong ajibi mate aphrang arong asar achor basapi Banre Tissopi keso kachelangji aphan kethe kiding atum aphan Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lapen alangli keso ajir dingklui pen akeso kacholong ajok ahem along anta kedo athai kave lapen keso kachelangji amonit lapen kelanaji amonit avepin, lasi prapjin pen labangso akeso kachelangji aphan abang aphutin korte ingjir atum sitame alangli aphan prapjin pen tangka maha sitame kacherapdunji aphan pusi pherangke athengno choningri padopon. Lapen kachethan ateng ke alangli arta ke 89 lo pusi pherangke athengno nangchethandun lapen akethe kiding Karbi Anglong Autonomous Council along keja atum aphan kachoningri padopon. Lapen Nilip pen Rensing Killing News Desk Report, B News 7, lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Nang ta chethan nangkok lo de. So mining ketekang la inut lo. Ke bangthom lo. Ako non nangphu along nangdunjui he. Ako basapi lo bo. Ako basapi pen babu lo bo. Babu pen kacherop, kacherop atum he. Ako kacherop atum Sarsing. Ako mane sika isi, mane sika hini, mane aduli, ne pira, ne sorkar na ne se chelangdun long te, nangpi-o nang, nangpi-o nangji pupe. Along pen nangpidunde tame, along pen nangpidun tame, tame, lahai ne ta, aphrang phrang ne, erong ke, erong basapi putangdet lo po, ne ko-an lo ne chepadukdun. Ma kali. Nang la Karbi Anglong kethe kiding aphan keso kachelang aphan kopilo nang kachiningri kangtung abang ke phi? Ne ke hadi Arnam, Hemphu Lokhimon le nangchedondun pute he. Kethe kiding, erat edet aphan laso pen sorkar anat pen ne hangpidun te, ne arjupidun te, ne thanpidun te, ne laso amonit aphan ne ning arongpik lo. So aputhak ba? Lake laso aputhak ke tangka paisa le ne pite, lake se kechelang-i aphan. Te nang labangso keso ke ningkan ko-an bak dolo pu? Ha, laso keso ke langthe pongthom unlo, unlo. Un-edet ta unlo ke di. Seta pachekeng pon nangkok pahepo. Hala un-edet pa angke langthe pongthom ke un ahutlo. Pen ako keso kecholong ke bang hem, hem angtar kakri adapsi, ne laso abap kecholong. Te nang la Karbi Anglong kethe ding abang ke labangso keso kachelang aphan kerap kachohang pulo ke di. De sorkar pen nangtum aphan nangkerap ke kopipi si non nangkerap tanglo phi? Non nangkerap tang. Non nangkerap, non nangkerap abang ke ephan ta di puke eraplo he. Ta non ta mi ta. Paisa ta ne ta longle. Oh, pisa hem longle lang di? Longle lang. Longle lang ko. Lang pen lo. Ante nang hem abang ke pinso mar abang ke madu ta avelo ke pi? Avelo ke. Te non abang ke nang abang ke la keso kachelang-i aphan Karbi Anglong kethe keding atum aphan abang ke kachiningri abang ke keso kachelang-i aphan nangrapvek nangpo. Pu ajalo ke phi di? Lapulo. Laphan ne rapvek tha pulo. Oke, ne rapvek tha pu seta pu, komatlo nephan ne kedam tha. Nephan kethe keding atum anta nephan, ne klempi abang ave, dampi abang ave pura, lahai pen nephan ne kangjinso do pulote, ne ke la se kachelang aphan le tangka paisa ne pite, pajalo tipo.